Imo wngkha kaisa Tripura dophani laibuma. Chini siri sitini dangaima dangaiphani simi maniwi phaimani omo tabuk kamarwk kamarwk wngwi tongkha. O hukumu mukumu no aro waisa tisanani bagwi salsini buisu berai laikha. Hello guys, jotono lamsogo ani katal vlog o. Salsini buisu berainani phaijak. Naitongdi video paiya sak, nokbo logi rwdi ano, hambai. Okarano khulumoi. Asibad lalainai. Swkung ni obono mane uddesho lagwi chwng phaimani se. Je age bujai pani khaiwi ongo mani obo tirok khainai kwrwi kha. Thaichuk balai ongo bai dugalamo khamani oborok kwrwi kha. Para para berewi ongo mai rok salaio, toksa tongmani rok charok mani rok nungo. Buisu lai phaikha, khumbo bar berkha. Buisu lai phaikha, khumbo bar berkha. Bathalai tongthok sukha. Phaidi takhuk bukhuk rok, buisu berai laino. Phaidi mari kiching rok. Je para para lelaimani, i je lelaimani logi o je charai rok nuknai bo college level ni, university level ni, school level ni charai rok, bini loge chwng Longtrai Valley ni Tripura Chubalai Buthu, Tripura Bwrwi Buthu, halai Ruaja Council bo, Kumang Naran Council ni borok bo tongo. Phaidi mari kiching rok, hamjakmung baglai laino. Kachalo tonglai phabo chwng bakha bai. Bono twi twi tidi, joto jini sinimung khe bujogoi gam khe oi, phwrwngwi kalang jadi hini kok pilai japhile. Akhe aro oboni loge loge aro kaisa khai, phainai 9 tarigo chini Monu block tologo. Buisuk, chini sub divisional level ni buisuk wngnai. Ojang Samono Manikpur ni simi suru khe, Longtrai ni simi suru khe, ojang Kanchanchara, Birasima joto jaga ni Tripura rok oro thumjak. Akhe oro to one, oro to ya alaka, alaka bo, mane jati rok bo tongmani ba Monugo. Hingke chwng ya kabang khe ma phwrwng jalaini bili. Oro Monugo himbo tobo himlaini hingke. Aitha meno joto no, sob poribar no joto no chwng yak jur khai khulumwi kabagwi no nimontron no khaijamani. Joto chini kanmung chumung no kanwi oro phai machang chang. Buisu lai phaikha, khumbo bar berkha. 12-13 tarik, 13-14 hwnkhe chini buisuk. Chini siri sitini je chwng juga jugi chini choisu je manwi phaimani. O buisukno chwng jate chini tabuk chini basa, chini suk thai. Buisuk hinwi lai sio je buisuk go chwng tama tama khaina nang. Chwng buisuk hinkai, jaboi hari buisuk hinkai chwng, tahinai musuk rokno khum kanrogo, nok dugalam thaichuk balai, thaichuk balai mala salamwi chwng thaichuk dugalam obo rogo, hinkai erpore chwng bosor katal phugo hinkai kuchai pani, kuchai pani hinwi chwng osuddo, suddo wngnai tani hinwi kuchai pani khaiwi sungwi bai kuchai balai bolongni kuchai hinwi tongo, o kuchai balaino chwng ingo khaiwi salamwi twi kulai tio. Okra chakrano khulumo, hinkhe erpore okra chakrani ashirbad latiwi obono jate chwng obo 7 din, 7 din chwng obo ekhe berai beraiwi, mane chini obo chini siri sitini chwng buisuk prochar ekhle khlai laio. Halai si bisingo chini cherok khondai no sana nangnai chwng tabok kuchai tamano hin, sumui tamano hin, bosor katal tamano hin, hari buisu tamano hin, sidiya tabok chini cherok. Sidiya. Hari Buisuni salo, toyo khobogwi khulumno, koma bwtwi lang kwchwng, rinai ri sarung twi kanlaino. Hingke chwng oro phai sokpaijak tabok. Ta para sing kamai mo? Thaijak toisa sokpaijak chwng tabok. Thaijak toisa pung. Tuni se first prothom phai ro. Hingke jang bantho tongo, sumur sumnai. Chini para kasa kasi no kalaio, chini para ke thangai, chini para sokpaijak. Chini Tripura ri sai. Thanks. Busuk naithok oi tongkha nukha. Love you. Surung di. Bujikha joto. Chini borokni kanmung chumung kamanani wngkha hinwi chwng sisa rogo. Salchini buisukno bere chalaio chwng tabok. Wow, very dangerous! Ekdom thik se. Pani salaino, yaromo, takhuk salaino, yaromo, pani salaino, khulumo. Toksa pongmani, lama kudeni, nongno khulumo, are, kokoi rok yoi. Dakung gangala, wakhayo, gada bai. Kiting katangni, baileng bai, khola haduru, mai khayo. Dakung gangala, khayo, nini nokhulung, ang thangoi. Ani nokhulung, ang khayo. Babai kherengni tolago, bukhuk khakainoi, nayoi, dada bai, ai. Hello guys, hingke tini buisuk salsini beraimani last paithak sal, salsini berai paikha, hingke tabuk nogo thanglai sinai. Tak nogo thanglai sinai no? Nogo thanglai sinai. Takno paikha chini. Tini bai salsini berai paikha. Tini bai salsini berai paikha chwng. Hingke tak jottono thangnani bagwi jotto ready wnglaijak. Jani jan gari kanai tongo tak. Hingke je ani video naithok nairokno ta sanam. Jotto je bono, jotto mane bono subscribe khaidi, subscribe khaidi, kator kator hingke. Ani channel ni bumung sadi. Nini channel ni bumung wngkha ang bo KCP Official Blogger. Bono kesa subscribe bo, subscribe khaidi. Aswkno hambai.